E whakapātaritari ana tētahi o ngā kaiārahi i ngā Māori noho tāone i te kaupapa whare pāpori a te Kaunihera o Tāmaki Makaurau. Hei tā te tāhuhu rangapū o te whānau o Waipareira a John Tāmihere, e ngoikore ana te kaunihera ki te kimi rongoā mō ngā raru whare o te wā ki roto o Tāmaki, tae atu rā hoki ki te horapa haeretanga o te kāinga koretanga. Hei tā te pūrongo a Irena Smith, nā te matekiritanga o Tāmihere ki ngā mahi a te kaunihera e whai whakaaro nei ia ki te kuhu ki te whakataetae mō te tūranga kahika o Tāmaki Makaurau. John Tamihere, e tuki rae ki te rae ana ki te kaunihera o Tāmaki. To overturn what I consider to be a discriminatory and egregious policy. Kei te whakahē ia i te kaupapa here a te kaunihera kia hautoru noa iho o ngā whare katoa ka whakatū ki tēnei wāhi o Papatoetoe, ka whare papori e taea ai te hoko. I agree with the 30, 30, 30, okay? It's making it happen on scale that I've got problems with. It's picking early winners and then a lot of losers. Ehara tēnei i te kaupapa hanga whare kotahi anake e whakahaerehia ana e te Tarahiti o Waipareira ki te tāone o Tāmaki Makaurau. E ai ki te koromatua, e hiahia ana rātou ki te hoko atu i te nuinga o ngā whare o tēnei kaupapa ki Papatoetoe, ki ngā rōpū whare papori. John Tamahere is quite straightforward. This is a commercial function. They're acting, they buy the land off Panuku, uh, they commission the builders, they sell it to, to Housing New Zealand and they sell it at a profit. They're acting like any other developer. That's quite legitimate. I'm not criticising that, but let's not pretend it's anything other than that. I roto i ēnei tau kumekume me te kaunihera, kua kaha ake te whakaaro o Tamihere kia tū ia hei kaiwhakataetae mō te tūranga o Goff. Oh, I, I consider a lot of things. Yeah, and that's one of them. Heoi, koinei te pakanga nui i tēnei wā, ā, hei tāna, ki te kore te kaunihera e hoki mai me tētahi whakautu pai, ka haria te take nei ki te aroaro o te kōti. Irina Smith, Te Karere.